Tuni ah hin nunnak sullam cu zeidah a si timi kong tawite Pathian bia chimnak ka rak ngei lai. Minung a simi paohpaoh nih hin nunnak sullam hi kan kawl cio. Philosopher hna zong nih an kawl, theologian hna zong nih an kawl, doctor hna zong nih an kawl, mirum zong nih an kawl, misifak zong nih an kawl. Minung a simi paohpaoh hi nunnak sullam ngeih a duhmi lawngte kan si. A si ahcun zeitindah kan kawl? Nang na nunnak ah tah nunnak sullam hi na ngei maw? Mi tampi nih cun nunnak sullam hi nuamhnak happiness a si an ti. Mi tampi caah cun nunnak sullam hi fimnak te hna khi a rak si ve hoi. Micheu caah cun rumnak zong khi a si. Cun micheu caah cun position rian pakhat khat ngeihnak zong khi a si fawn. Cun mi tampi caah cun ngandamnak te hna zong hi nunnak sullam khi a rak si fawn. Cun micheu ca cun relationship pakhat le pakhat innchungkhar he pehtlaihnak, cun pawngkam he pehtlaihnak, Khrihfabu he pehtlaihnak, pehtlaihnak ṭha ngeih zong khi mi tampi ca cun nunnak sullam khi an rak si. Sihmanhsehlaw cu vialte hna cu nunnak sullam taktak anmah le zawn cio cu an si men lai natein nunnak sullam taktak timi khi a tlin, an tlinter kho cio lo. A rummi zong hi an lungre a thei ṭheo ko. Cun mifim mithiam hna zong hi lungdong vansang in an um tawn ṭheo ko. Cun relationship pehtlaihnak ṭha timi zong hi ngeih peng khawh hi a si hrimhrim lo. Minung kan nunnak ah hin mah vialte hna nih khan nunnak sullam hi a kan pe kho hrimhrim lo. Bible ca chungah hin nunnak sullam kum 12 chung nifatein a kawlmi nu kong kan hmuh. Maka thawngṭha dal nga chungah kum 12 chung thi a chuakmi nu kong kan hmuh. A nunnak zoh tikah annih cu a zawmi nu a si. A zawt ruangah a ngeihchiah vialte zuar in nunnak sullam a kawlmi nu a si. Cun a zawt ruangah pawngkam hawile vialte nih an hlawtmi nu a si. Cu lawng si lo innchungkhar tiang nih an hlawt cangmi nu a si. Hei ruat tuah, kum 12 chung zawt ngandam lo cu zeitluk in dah a fah hnga? Nifatin khi a ṭap men ko lai. Nifatin khi nunnak sullam khi hmuh a duh lai i a kawl zungzal ko lai. Zeitluk in dah a har hnga? Cu kum 12 chung thi a chuakmi nu nih cun nunnak sullam hi ngaih duhdim nun hi ngaih hi dam ṭhan hi a duh hrimhrim ko lai. Voikhat cu a pawngkam a pawngka Jesuh Khrih thawngṭha a theih. Jesuh Khrih kha a pawngka aa chawk kha a theih. Cu tikah a puanki te hmanh khi hei tawng ning law ka dam ko lai timi zumhnak a ngei. Mi tampi mibu lakah cun a va kal i Jesuh puanki te cu a va tongh. A tongh cangka in cu hmun le hma caan thengmang te bak ah cun damnak a hmu. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A caah zeitluk in dah a sunlawi hnga? Cu lio ah cun Jesuh nih ahodah ka puan a ka tawng tiah a ti. Ka puan a ka tawng minung ahodah a si tiah a ti. Minu cu a rak chuak i ther le phang ngai in Jesuh hmai ah cun a kun i a konglam vialte a nunnak a tonmi vialte kha Jesuh cu a chimh dih ti kha kan hmuhmi a si. Cun Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun ka fanu na zumhnak thawngin na dam cang ee tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kum 12 chung a zaw cang. Nifatin a ṭap zungzal ko lai. Mi vialte nih hlawt dih cangmi si. Nunnak sullam a ngei ti lomi nu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he an i ton tikah cun nunnak sullam a simi Jesuh Khrih an i ton tikah cun a ngan a dam ṭhan i nunnak sullam kha a ngei ṭhan. Nunnak sullam a ngei ti lomi minu kha Jesuh nih cun nunnak sullam a pek ṭhan ko. Duhdim nun kha Jesuh Khrih nih cun a pek ṭhan ko. Nang zong nihin ni ah nihin ni ah hin kum 12 chung a zawmi nu bantukin a thi chuakmi nu bantukin nunnak sullam a kawl zungzalmi nunnak sullam hi ti hal bantukin a hal zungzalmi nu bantuk khan a si ve men ko lai. Theih lo ahcun kum 20 chung hmanh na kawl cang ko lai. Theih lo ahcun kum 30, kum 40, kum 50, kum 60 tiang hmanh khin nunnak sullam a kawlmi na si ko men lai. Na nunnak ah hin nunnak sullam hi ti hal bantukin na hal ko men lai. Sihmanhsehlaw tuni caan ah na sinah thawngṭha chim ka duhmi cu nunnak sullam cu Jesuh Khrih sin lawnglawng ah hin hmuh khawh a si i cucu zumhnak lawnglawng in hin hmuh khawh a si ti hi tuni caan ah chim ka duhmi a si. Na nunnak ah hin Satan pa nih cun hrawh duh le thah duh ah an lem zungzal ko lai. Cucu Jesuh Khrih bia zong a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun keimah cu vawlei ka rak rat hnawhchan cu duhdim nun khan ngei i phundang in cun nunnak sullam an ngeih khawhnak ding caah hin a si tiah a ti. Jesuh nih hin atu ni caan ah hin ka sin ah ra sehlaw nunnak sullam hi rak i lak sehlaw ti hi atu ni ah hin an duh. Nihin ni ah hin nunnak sullam hi na ngei maw? Na ngeih lo si ahcun Jesuh Khrih sin ah hin rak panh ve cang ti hi na sinah thawngṭha chim ka duhmi a si. Paul nih cun kei ka caah nunnak sullam cu kei ka caah nunnak timi cu Khrih hi a si ko ee tiah a ti. A nun hlun ahcun Farasi a si, bawi a si, mitlang a si, milian a si, miphun ngan a si. Sihmanhsehlaw kha vialte nih khan nunnak sullam kha nunnak sullam kha kha vialte a si ko bu khan a rak ngei hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Khrih a ton hnu ahcun Filipi a ngan pakhat 21 ahcun nunnak sullam cu nunnak kei ka ca cun nunnak cu Khrih he si ko ee tiah a ti. Tuni caan ah hin nunnak sullam a simi Jesuh Khrih hi rak panh ve cang, rak cohlang ve cang, rak zumh ve cang. Na zumh a si ahcun nunnak sullam hi na nunnak na ngei ko lai ti hi tawi tein na sinah chim ka rak duhmi si. Bawipa nih a ngaitu vialte thluachuahnak an pe ko hna seh.